Me da mucho miedo que el que se dejen agarrar tanto le dé libertad a la gente de lastimarlos, porque se dejan agarrar, son dóciles, se te acercan. Y es que, o sea, no están solos, pero al mismo tiempo sí, porque hay tanta gente pasando alrededor de ellos, pero los ignoran. Entonces, como están rodeados de mucha gente, pero al mismo tiempo están solos. Nadie los pela, nadie les hace caso. Mucha gente los trae acá, hasta acá, dizque para que se acompañen en la peregrinación y al final ya los dejan aquí abandonados. Y ya te hizo compañía a ti, porque ahora tú no se la puedes hacer a él.